Ya mo Africa tshobela gelo tshiti mara I rondumela ya bele ex ya ga o gula bona ex mara ku ri watsi va ri va tshova ntshika na mkhona mara muthu a fostela nya uzidi ya lekhowa nazo za ntshitshimisa I ri ku huje eba wena ex ya ga na lo wena ra tshwana la unwesana midzi na lo wena a ri shakhani u fele dana mo na u kuma na muthu u ex ya wa khu buja ri abe wina ex ya wa ra tshwana ri thwana na ginwisana midzi le ex ya ga never na be nya va rewe ex ya ga ri ka na dzileni u chenchele dzila ka ri nga ro droba ketina ka opsa thonya wa va ntshitshimisa wena ex ya ga na lo wena ri ka dzivana dzi fele dana mo na u feja u buja ri I wish you nothing but the best na go la ka le mathatsi le mathonolo we wena ex ya ga hawa wa mbona ri gibifile bana wa mbona ri no montsho bana nna ke de go la ka le mathatsi le mathonolo khumanelisa la o ba le cheletre la o phalanna la o tswana lela la ka kwa ra video ela ka kwa ma Nigeria ela o ba ke gupe la lela hawa go la ka le mali ma go ru do khumanelisa la o be fa o phalale nna no ben ku rotolo jona le ex ya ga ka mabaka mafi udo ba go botsa we should never be enemies, we remain friends. O ka nyoko ba mkhotsi wa ka ke o dia ka o isa go a restaurant ne ka o rekela take away ka o chelela pilisi ya o expire wa ya wa cholwa wa order o phalali nna o go wa ex ya ka o go wa chomi ya ka di ex jaga go toile ex go toile nda nya go sutela kwa influence ai ba ibile o nthade ibile o bona nthade o nna go toile ex